Potsatira kuti anthu akakhala zonena kuti akupita ku chisankho, dziko ndithu likhala kuti likupita ku chisankho kuti nzika zikasankhe atsogoleri, kaya ndiye kuti ndi amene analiko kapena ndi ena ndithu, kuti alamule boma, maka ndithu ku dziko la Malawi, zikuoneka zonena kuti chipani cha Malawi Congress Party, mosogozedwa ndi atsogoleri ake amene watu ndi a Lazarus Chakwera, akuoneka zonena kuti iwo ndithu achita zosiyana ndi mmene zimakhalira nthawi zonse. Nkhani imene ikubwera maka potsatira ndithu kuti amenewa a chipani cha Malawi Congress Party, boma limene la Malawi Congress Party, akuoneka ndithu kuti akakamira kupita ku chisankho ali ndi nduna, pamene ndithu ndi zosiyana ndi nthawi zonse kuchokera ndithu pamene dziko la Malawi linayamba multiparty. Nde funso lomwe likumabwera ndionena kuti, kodi ndi chifukwa chani kuti utsogoleri umene wa chipani cha Malawi Congress Party ukupita ndithu ku chisankho uli ndi nduna? Nanga malamulo akuyankhula kuti chani maka pa nkhani imeneyi? Ndi zoyenera kuti anthu apite ku chisankho nduna zili kugwira ntchito yake? Nkhanitu ndimene tikufotokoza kunena zonena kuti kuli chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025, lomwe ndithu ndi Lachiwiri likubwerali, kapena kuti mawali. Ndipo potsatira ndithu kuti mu nthawi zonse kuchokera pamene dziko la Malawi linakhala ndithu multiparty, zimakhala zonena kuti anthu akamayandikira ndithu ku chisankho, atsogoleri kapena kuti president amayenera ndithu kupanga dissolve kapena kuthetsa maunduna onse amene anasankhidwa nthawi imeneyoyo. Ndekuti amene amasala amakhala ndithu mtsogoleri, president ameneyo, komanso ndithu wachiwiri wake kapena kuti vice wake. Amene wawa ndi amene ndithu amakhala kugwira ntchito mothandizana ndekuti ndi ma PS, anthu ndithu a permanent amene amakhala akugwira ntchito mboma. Komano izi zadabwitsa ndithu ndi mmene chipani cha Malawi Congress Party chachitira ndithu pa chisankho chimene chikubwera pa 16 ichi. Iwo ndithu a Lazarus Chakwera, amene ndithu akusogolera chipani chimenechi, omwenso ndi mtsogoleri wa dziko, akuoneka zonena kuti ndithu akupita ku chisankho ali ndi nduna zawo pansana, zimene ndithu zapereka mafunso ochuluka kuti kodi ndi chifukwa chani akuchita zinthu zimenezi? Ndiye potsatira ndithu kuti nkhani imene anthu anakhala akufunsafunsa kuti kodi ndi chifukwa chani kodi amenewa akupita ku chisankho ali ndi nduna, sanathetse bwanji nduna zimenezi? Ndi Attorney General amene watu ndi a Thabo Chakaka Nyirenda anabwera ndithu kuzafotokozera, akuti iwo ndithu a Lazarus Chakwera apita ndi nduna maka potsatira ndithu kuti malamulo a dziko la Malawi sanapereke chitsogozo chonena kuti anthu akamapita ku chisankho ndiye kuti president akuyenera zonena kuti achotse nduna zimenezo. Akuti mulibe provision imeneyo mu constitution ya Malawi. Malamulo ndithu anakhala chete pa nkhani imeneyi. Nde komabe ngakhale izi zili chomwecho, anthu ena ndithu amayankhula kunena zona kuti ngakhale malamulo akhala chete, komano wisdom imafunika ndithu kuti kuipanga apply, maka potenga ndithu kuti it has been a tradition kuchoka ndithu mu chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2019 kumasika ndithu mbuyomo, kumabwerera mbuyomo, zikuonesa zonena kuti atsogoleri amene anali nthawi imeneyo kapena kuti ma president amene amakhala mu nthawi imeneyo, ikafika nthawi yonena kuti anthu akupita ku chisankho ngati mmene zilili padakali pano, ndekuti no, mtsogoleri ameneyo amathetsa maunduna onse, kumakhala zoti apanga dissolve cabinet, kunalibe nduna ina iliyonse. Amene amasala ndekuti amakhala ndithu mtsogoleri ameneyo kapena kuti president ndi wachiwiri wake kapena kuti vice, ndi anthu ena ogwira ntchito mboma ngati alembi akuluakulu maunduna osiyanasiyana, kuti ngati pangafunikire zina, ndoti amenewo ndi amene ndithu amathamangathamanga kugwira ntchito imeneyi. Komanso ndithu kuthetsa cabinet kapena kuti kupanga dissolve cabinet kunakathandizira ndithu kuti kuchepese kuononga chuma cha boma, maka potsatira ndithu kuti anthu amenewa akamakhala ndithu akuyenda malo osiyanasiyana, amakhala ndithu akugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi. Ndipo tero choncho zinakathandiza ndithu kuti misonkho imeneyi ikhale kuti yasevedwa, ndalama zimenezo kupita kukagwira ntchito zina zofunikira pa miyoyo ya Malawi. Komano izi zikuoneka ndithu kuti a Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party akuchita ndithu zosiyana ndi mmene ndithu zimakhalira, ngakhale kuti lamulo ndithu, maka ndithu constitution ya Malawi, yakhala chete pa nkhani imeneyi. Komabe a bungwe la Malawi Law Society sanabwere ndithu kuzafotokozera bwinobwino kuti kodi chisogolo cha nkhani imeneyi ndi chotani. Nthawi zina amatha kubwera ndithu kuzapanga clarify kuti mmene zimayenera kukhalira zimayenera kutero chonchi. Komano apa pali chete, sanafotokoze bwinobwino. Nkuthekatu muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tikunena zoona kuti a Lazarus Chakwera iwo ndithu akupita ku akupita maka ku chisankho ali ndi nduna zawo pamsana zomwe ndi zosiyana kwambiri ndi mmene zakhala zikuchitikira pa zisankho zonse zimene zakhala zikuchitika mu zaka za m'mbuyomu. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera ku comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwalire kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.